Ey, men что-то эмалдар бек. Бутум кирип кетти да суу. Жай кире, ылай экен, ылай. Ойнас катар. Кам кечи. Алыс кетпе, ама сен суу чыгасың деп ой жерде. Сага шеде. Söyleyeyim elbet babam. Sındırmayla koysa. Hiç acılan yarasa. Adam var gökbet al etti. Biz de yaptık. Эч ким келбесе керек жерге. Kanatbay, emnede başladın Kanatbay. Emniyet niye mahvol kaldın be? Bu çıkmaya kalktı. Evkam sen жақта düzene жетпеді қосып не ашып кетті. Анам орырақсыздар же кирип кетип атасыз. Мен 62 килограмммын, э. Alıp gelebilir o. Alıp gelebilirsin abi inşallah. Eliniz менен канат кактаган нерсени баштап карыганда мени кыйнады. Ай. Куттарым. Ай. Не, но кой бербейт экен ылайлар, э. Бутун киргизсең, кой бербейт экен кайрачы. Ушундай бир остров таап алдык. Алайда. Сразу ақты кийин баштай бересің, ништяк жерлер бар екен. А? Сразу ақты кийип алсаң, кийинерин. Бутумо кайгы болсаң, ой деп алайын. Кеттік анда запись. Начали. Басарым. Шашпай, шашпай. Kettik. Неңеме туруп алат окшойм, а? Же билинип калабы? Bilmem. Так, дайырсыз ба? Башынан қой музыканы. Калың көрчү. Музыканы башынан. Дөнбөйүп калбады. Өте шашпай басаса кеттік. Запись. Бияққа көзде төз баса бересің. Шашпай. Вот сондай. Кырды баса берің. Durmuşludan öpken başın, hoş gele barzan kangatın. Пауза қылып тұрғын. Бұты сәтілі қабайсыз ба? Жаңайлық пластика. Болбайт, бойыңыз кісіне болбайт, нормально бол. Ана ушун сон болдош керек. Тоңуп калды. Üşüdünüz mü? Таштарың учкан жакшы эле көрүндү. Durmuşludan öpken başın, hoş gele barzan kangatın. Sezgisi gelmeydi adamsa.
Stop. Şuna tur. Yok, to'xtab tur. Bunlar ağırken. Duş geliver zangımbakı. Sezgisi gelmeydi adamza. Sırıp katartansın sensiz. Mahabat else davancan, ötkörü almay manaydan. Ayçılar södök adamza. Kaçma, sığın bak. Baysın da geri engelsin. Bari bir geçürdün dedi. Жогорудон ушундай суу чөп ошон үчүн билдирип жамгырдай чоң суу келип ошол жака түшөт. Mahabat gelse davancan, ötkörü almay manaydan. Ayçılar södök adam, ayçılar södök adamza. Başında durulan dalaydan, ayçılar södök adamza. Başında durulan dalaydan. Oksuda takdır yazılgan, olmaz doğru akıldan.